Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Ballava Girivanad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 ari. Yasodanandana Braja Janarajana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 . Yamuna Tira Vanachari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 . Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Ballava Girivanadari. Gopi Jana Ballava Girivanadari. Yasodanandana Braja Janarajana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 . Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Prabhupada Prabhupada Prabhupada. Jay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 a Prabhupada. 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 Jaya Prabhupada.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  Nitai Gaur Premananda. So today we're on text 51. 今日は55節ですね。It has a, 51節ですね。 and it has a short purport. でちょっと解説が短いですね、今日のは。 We その may, 後解説ないよ、ずっと。 yeah, Zuto. Well, until 59. So we'll see. How it goes. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Sa Sa Esha Esha Bhagavan Bhagavan Rajan. Rajan. Sa Esha Bhagavan Rajan. Sa Esha Bhagavan Rajan. Vyatanod Vyatanod
vihatam Vihatam yasha Yasha vatano vihatam yasa Vyatano Vihatam Yasha pura Pura rudrasya Rudrasha devasya Devasha pura rudrasya devasya Pura Rudrasha Devasha mayena nanta Mayena Nanda mayena Mayena nanta mayena Mayena Nanda Mayena Saesha Bhagavan Rajan Saesha Bhagavan Rajan Vyatanod Vihatam Yasha Vyatano Vihatam Yasha Pura Rudrasya Devasya Rudrasha Devasya Mayena Nanta Mayena. Mayena Nanda Mayena Hi, Dozo. Saesha Bhagavan Rajan Saesha Bhagavan Rajan Vyatano Vihatam Yasha Vyatanod Vihatam Yasha Rudrasha Devasya Pura Rudrasya Devasya Mayena Nanda Mayena Mayena Nanta Mayena. Saesha Bhagavan Rajan Saesha Bhagavan Rajan Natano Vihata Yasha Vyatano Vihatam Yasha Garudavishya Devasya Pura Rudrasya Devasya Mayena Nanta Mayina Mayena Nanta Mayena. Saesha Bhagavan Rajan Saesha Bhagavan Rajan Yasha Vyatano Vihatam Yasha Rudrasya Devasya Pura Rudrasya Devasya Mayena Nanta Mayena. Word for word. Saesha Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead, Krishna, who is Para Brahman. パラブラマンでいらっしゃるその同じ人格出身クリシュナ Rajan, ラージャン my dear king. 我が愛しの王 Vyata note, ペタの expanded. 拡張した Vihatam, ビアタン lost. 失った Yasha, 社 reputation. 評判 Kyoban, Pura. Formerly in history, 歴史において以前は Rudrasya, of Lord Shiva, the most powerful among the demigods. 半神たちの中でも最も力のある主シバの Devasya, the demigod. 半神 Mayena, by a demon named Maya. マヤという名前の悪魔によって Ananta, unlimited. 無限の Mayena, possessing technical knowledge. 専門的な知識を所有している Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. My dear King Yudhisthira, long, long ago in history, a demon known as Maya Danava, who was very expert in technical knowledge, reduced the reputation of Lord Shiva. In that situation, Krishna, the Supreme Personality of Godhead, saved Lord Shiva. AC バクティベダンタ・シュリラ・プラブパーダによる翻訳です。我が愛するユディシュトラを歴史的にはずっと昔、
専門的知識に長けていたマヤダーナワという悪魔が主シヴァの評判を落としました。そのような状況でクリシュナ、地上人格主神は主シヴァをお救いになりました。はい。Purport. Lord Shiva is known as Mahadev, the most exalted demigod. 解説です。主シヴァはマハーデーバとして知られ、最も高められた半身である。Thus, Vishwanath Chakravarti Thakur says that although Lord Brahma did not know the glories of the Supreme Personality of Godhead, Lord Shiva could have known them. こういうわけで、主ブラフマーは地上人格主神の栄光を知らなかったが、主シヴァはそれを知っていたと、ビッシュバナータ・チャクラバルティタークラは言っている。This historical incident proves that Lord Shiva derives power from Lord Krishna, the Para-Brahman. この歴史的事件は、主シヴァが主クリシュナ、つまりパラ・ブラフマンから力を得たことを証明している。はい。End of the purport. So we'll discuss this verse in the context with the last verse. で今日の説は、昨日の説と関連して少し説明します。And maybe we'll read some more. で、もう少し読んでいきましょうね。But before I say anything, let me offer my respectful obeisances unto my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. いらないだろう。じゃあお話を始める前に私のスピリチュアルマスターである A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada に尊敬の礼を捧げます。I was born in the darkness of ignorance, 私はこの and he opened my eyes with the torchlight of knowledge. 私はこの無知の暗闇の中に生まれ、知識という光で先生は私の目を開かせてくださいました。And I offer my respectful obeisances to all the assembled Vaishnavas. そしてここに集まったすべてのバイシナバの皆さんに尊敬の礼を捧げます。And I pray for the happiness of all living beings. そしてすべての生命体の幸運を願っています。May all living beings be free of suffering. すべての生命体が苦しみから逃れられますように。May all living beings be liberated. すべての生命体が解放されますように。And may all living beings come to know the joy of being and their relationship with the Supreme Being, Sri Krishna. すべての生命体が自分の存在を喜び、そして、最高の存在である主クリシュナとの関係をまた、もう一度回復させることができますように。So, Narada Muni is continuing to speak here in this verse. で、ナラダムニがこの説を続けてますね。And he's speaking to Maharaj Yudhisthira. マハラジュディストラに向かって話をしています。And they're at the Rajasuya で、 sacrifice. これは今、ラジャスヤサクリファイス、ラジャスヤの儀式の場面ですね。Where Krishna had just killed Shishupal. で、ここでクリシュナがシシュパラを殺したという状況です。And so today's verse, in order to understand today's verse, he's speaking in the context of the previous verse. で、今日の説を理解するためには、昨日読んだ説に関連して読まなければいけません。Yeah, yesterday, Narada Muni was saying that he's emphasizing how Krishna is the greatest and he's the supreme personality of Godhead. 昨日ナラダムニは、そのクリシュナというのは非常に偉大な人であって、最高人格出身であるということを強調していました。Yeah. If there's any confusion, some people are confused. Is Brahma the supreme Lord? Is Shiva the supreme Lord? Who's the supreme Lord? で、ブラマ神がね、その最高の主なのか、シバ神が最高の主なのか、そういうことが混乱している人もいるかと思います。So yesterday he said, even Lord Brahma and even Lord Shiva, they cannot understand nor can they completely describe the absolute truth of Sri Krishna.
で、そこでナラダムニが昨日言ったのは、シバ神でさえも、ブラマ神でさえも、その主のことを理解することができないし、主のことについて完全に話すこともできないというふうに言っていました。And the Supreme Lord is always worshipped by the great realized souls. しかし、最高主というのは、その悟った魂、偉大なる魂たちによって礼拝されているとも言いました。And so, in that context, he's speaking again today. で、それに関して、それとつながりを持って今日の言葉を続けているわけです And ね。 he wants to tell a story, another story, で、そこ to で King Yudhisthira ユダヒトラ王様にまた別の話をしたいと思ってたんですね。that will emphasize the superiority of Krishna, how he is the Supreme Personality of Godhead. そしてそのお話というのは、そのクリシュナのその素晴らしさというものをより強調するものであって、クリシュナこそが最高人格出身であるということを証明するお話です。In fact, he wants to express how Krishna really is superior to Lord Shiva. そしてシバ神よりもクリシュナはどんなに勝っているかということを証明したい。そういうお話ですね。So he's going to tell the story of a demon named Mayadanva. で、ここでそのマヤダンバという悪魔の話をしようとしています。That he was very powerful. 非常に力のある悪魔でした。And he minimized the position of Lord Shiva. で、シバ神をちょっと見下しちゃったんですね。And in order to counteract the power of this Mayadanva, Lord Shiva had to take shelter of Krishna. で、そのマヤダンバの力をその小さくするためにね、そのシバ神はクリシュナの力を借りなければならなかった。That's the reason that Narada Muni now is going to tell this だ story. からこそナラダムニはここでそのお話をしてくださるんですね。And he's talking to Yudhisthira again. He's emphasizing how Krishna is the Supreme Lord, yet he's your cousin. で、そのナラダムニはね、クリシュナは最高人格出身であるにもかかわらず、で同時にあなたのそのいとこでもある。So the more we can appreciate the greatness of Krishna, クリシュナの偉大さというのを高く評価することができればできるほど、the more we can also appreciate how devotees can have a personal relationship with him, even though he's the greatest. でそのクリシュナというのはそんなにも最も偉大な人であるにもかかわらず、そういう人と個人的なつながりを持つことができる。個人的な関係を持つことができるということをね、どんなに素晴らしいことかということ、それを感謝できると思います。That the devotees like Maharaj Yudhisthira and Arjuna and the Pandavas and Queen Kunti, who have this intimate relationship with the Lord, they sometimes, even out of love, forget that the Lord is the Lord. で、そのマハラジ・ユディストラやアジュナやクイーンのお妃様ですね、クンティのお妃様、そういう人たちはそのクリシュナと本当にその親しい親しい関係があってあるにもかかわらず、その時々そのクリシュナを最高主として見ることを忘れてしまいます。So he's the supreme Brahman. で、最高主というのは最高のブラマンです。The source of Brahman. ブラマンの源です。Which Krishna says in the Bhagavad Gita is the foundation of happiness, actually. で、バガバダギータの中でクリシュナは言っています。それはその幸運の源である。幸運の基盤であると。That Krishna and all of his parts, they are spiritual. They exist eternally on the spiritual platform. で、クリシュナもクリシュナの部分も永遠にその精神的に存在しているんだ。Pure being. それは純粋な存在ですね。That's the essence of happiness. それこそがその幸運のエッセンス、幸運の一番大事なところなんですね。Brahmano hi patishtaham amritasya vavasya cha sasvatasya cha dharmasya. What's the last part? Look it up. This is, Krishna says this in Bhagavad Gita chapter 14, the last verse. で、クリシュナはこの言葉をバガバダギータの14章の最後の節で言っています。One second, please. ちょっと待っててくださいね。最後のとこ忘れましたから。
Yeah, Brahmano hi pratishtaham amritasya vivyasya cha sasvatasya cha dharmasya sukhasya kantiki kasya cha. I am the basis of the impersonal Brahman, 私は非人格的ブラマンの基盤である。 which is immortal, で、それは不死身である。 imperishable, そしてなくなることもない。 and eternal, 永遠である。 and is the constitutional position of ultimate happiness. そしてそれは、ハッピネス、幸運の本来の姿である。 So, consciousness, every being is conscious. で、すべての生き物というのは意識体なんですね。 Or alive, Who are alive? or alive. あるいはその生きている。 Yeah. Being alive means you're conscious, a conscious experiencer. 生きているとはどういうことかというと、その意識していろんなことが起きている、いろんなことを起こしている、動いている、意識して動いている。 That's our nature, それが私たちの本質なんですね。 which is immortal, で、それは不死身だと。絶対死ぬことはない。 imperishable, で、亡くなることも消されることもない。 eternal. で、永遠である。 So that's the nature, that's our nature. それが私たちの本来持っている質なわけです。 But that comes from Krishna. でもそれはクリシュナから来ているものです。 That's his nature. それというのはそれがクリシュナの質だから。 That's the foundation それが基盤なんですね。 of happiness. その一番その幸運の基盤というのはそういうことなんですね。 Yeah, that's the joy of being. それが自分がただここにいるということの喜びなんですね。 But when the part recognizes the whole, そういう部分がその全体を認識するときに、 which is Krishna, the source, その全体は何かというと、その源であるクリシュナですよね。 then that joy of being expands unlimitedly. そしてその自分がただここにいるというその喜びがこうどんどんとこう拡張される、大きくなっていく。 And so it's mentioned here in the purport でこの解説の中で言われてますけれども、 Vishwanath Chakravarti Thakur, he mentions something about actually the previous verse. でヴィシュバナタ・チャクラバーティ・タクーラはこの前の説で言われたことをもう一回言ってるんですね、ここで。 Said Lord Brahma, he probably doesn't know the glories of the Lord. でブラマ神っていうのはね、多分その主の栄光というのをよく知らないと。 But Lord Shiva might, でもシバは知ってるかもしれない。 because he's in a special position. というのは、シバ神というのは彼の置かれた立場、地位というのは非常にスペシャルなものだから。 So in order to understand this, we have to go to the nectar of devotion, それを理解するには、敬愛の甘露の本を見なければいけませんね。 or it describes the nectar of devotion. It explains, the subtle difference between the living entity and Lord Shiva and Lord Vishnu and Lord Krishna in terms of qualities. で、その中では、その普通の生命体とシバ神、それでブラマ神、ビシュニュ神の違いというもの、その微妙な違いというのがね、その中に書かれてるんですね。And it says that Krishna has 64 qualities. で、その中で言われているのは、クリシュナは64の、質があると。 But his parts and parcels only have 55 qualities. しかし、彼の部分である生命体というのは55の質しか持ってない。And Lord Shiva has 59 qualities. Lord Shiva is in a position that's different than the jiva. で、シバ神というのは、そのジバたちと違って、彼は59の質を持っている。 And then Lord Vishnu has 60 qualities. ビシュニュは60の質を持っている。 But then Krishna, he exhibits 4 qualities that Lord Vishnu even doesn't. で、クリシュナはビシュニュよりも4つさらに加えられた、その4つ多い質をね、表しています。 So only Lord Vishnu can grant liberation. Even Lord Shiva can't do that. で、
だからこそ、ビシュニューだけがその恩恵を与えることができる。シバはそれを与えることができない。Yet, Lord Shiva is omnipresent and all-knowing. それにでも、シバというのは、どこら中にも偏在していて、でその無限の力を持っている。But the Jiva is not. でも、ジバはそうではないですね。 Just like I'm eternal. で私自身は永遠です。 That's one of our そ qualities. れは私たちの本質の一つですね。 And I'm conscious. で、意識もある。 So is the Supreme Lord. で最高詞もありますよね。 And I'm joyful. で私はその喜びにも満ちてる。 So is the Supreme 最高 Lord. 詞もそうです。 And you are also the same. で、あなたたちもそうですね。同じ質問を持ってます。 But I don't know your experience. でも私にはあなたたちが何を体験しているかわからない。 I'm not conscious of what you're 私はあ experiencing. なた方の体験というのは意識することはできない。 And you're not conscious of what で、あ I'm なたも experiencing. 私が何を体験しているかということはわからない。 Even though our experience is the same. たとえ私たちが同じ体験をしていたとしてもね。 Your experience of silence and my experience of silence are the same. で、私の沈黙の体験、そしてあなたの沈黙の体験は同じものであったとしても。 Your experience of anger or my experience of anger で、 is really 私 the が感 same. じている怒り、あなたの感じている怒りっていうのは同じものであったとしても。 Now, the Lord within the heart, He knows that. しかし、私たちの心の中にいる主はそのことを全部知ってますね。 He knows everyone's experience. で、そしてそれぞれのみんなのその体験というのを分かっている。 And Lord Shiva knows that too. しばしもそうです。 But He can't grant liberation. しかし、しばしというのは解放を与えることはできない。 He's also dependent で、しばしというのはやっぱり依存してるんですね。 on Lord Vishnu. で、ビッシュニューに依存してるわけです。 But then Krishna, He exhibits qualities that even Lord Vishnu doesn't し exhibit. かし、クリシュナはそのビッシュニューよりももっとたくさんのその質というのは持っていま Can す。 anyone say what those その four? 4つな関係を持つことができる。 Lord Vishnu doesn't. It's always, I'm the Supreme Lord. で、ビッシュニューはね、そういう関係を持つことはできない。私がその Okay. 最高だっていうふうにね、思ってるだけですね。 So sweet, intimate relationship with で、 devotees. そういうディボティとの甘い関係を持つことができる。 What 持 else? っている。 He plays the flute. で、クリシュナはフルートを奏でています。 Nobody can play the flute like Krishna. で、クリシュナのようにフルートを奏えることができる人はいません。 He knocks people out with his flute. で、フルートで人を圧倒してしまいます。 He causes them to go unconscious. そして、フルートを吹いて、人の、ね、気絶させてしまう。 Okay, he plays the flute, intimate pastimes with devotees. フ What ル else? ートを吹きます。そして、 Sweetness in his beauty. Yeah, he has a more beautiful form. で、ものすごく美しい、ね、姿をしている。誰よりも美しい姿をしている。 And one more is there. Huh? Huh? Krishna's Leela. His pastimes. Yeah, クリシュナの娯楽の活動。クリシュナは娯楽の活動を he している。 exhibits pastimes, that intimate pastimes. そういう近しい娯楽の活動を持っている。 His Trivanga form is also special. Yeah. That beauty. Yeah, he doesn't have that beauty, that beautiful form. Who doesn't? Vishnu. で、ビシュニューはそのクリシュナが持っているような、その3つのね、カーブを持った姿というのは持ってない。 In fact, in Vaikuntha, everybody looks like Vishnu too, バイクンタの惑星では、そこに住んでる人はみんなビシュニューと同じような体を持ってるんですね、 except for the white hair of Srivastava. Srivatsa at the time. その胸にあるその白い胸毛以外はね。 Yeah. So in this way, we can understand that. So Vishwanath Chakravarti Thakur, he's saying that the Lord Shiva, he's in a special position. Lord Brahma
his position can be assumed by a jiva, like me or you. だからビシュバナタチャクラバルティが言ってるのは、そのシバのその役目というのはね、非常に特別なものなんです。その彼の置かれた地位というのは非常に特別なものだと。でも、ブラマの役目というのは、あなたたち、あるいは私たちのようなジバでさえもそれを取って変わることができるような地位に彼はいるんだ。Yeah, so we're not omnipresent, we're not omniscient. 私たちはそこら中にね、いるわけでもないし、それから物事をすべて知ってるわけでもない。Although Krishna has no limit, so he can empower the jiva as much as he wants. もちろんクリシュナは無限ですから、そのジバに力を与え、そういう力を与えることはできます。But Lord Shiva, his situation is permanent, eternal. しかし、シバの置かれている立場というのは永遠であり、もう変わることがないものですね。And so he's all-knowing. だから彼はすべてのことを知ってる。So it's possible that he can enunciate and understand the glories of Krishna, at least more than Lord Brahma. だから少なくともブラマシーよりはそのクリシュナというものを理解して、そしてクリシュナの話をすることができる。But having said that, now Narada Muni is going to explain to Yudhisthira another story that demonstrates how Lord Shiva is not equal to Krishna. そういう話をしたんですけれども、でこれからそのナラダムニはユディストラに向かってさらにそのシバの置かれている地位というものをね、どんなに素晴らしいものかというものを説明しようとしているわけです。And really the intention of Narada Muni here is to emphasize to Maharaj Yudhisthira how fortunate he is to have this personal relationship with the greatest of all. ナラダムニの意図は、こういう話をしている意図は何かというと、ユディストラにそういう素晴らしい偉大な人である、偉大な主であるにもかかわらず、あなた方はその人とこういうね、近しい関係を持ってるんだということをさらに知らしめるために、これからもっとお話をするわけですね。Yeah. So at the end of the purport, Prabhupada says, this historical incident proves that Lord Shiva derives power from Lord Krishna, the Para-Brahman. そしてこの解説の最後のところに、シバ神というのはそのクリシュナから力をもらっているというふうに言ってます。どこだっけ？ This historical incident proves that Lord Shiva. その歴史的な出来事っていうのはね、シバ神はクリシュナから力をもらっているということを証明しているというふうに言ってます。So that's the intention of Narada Muni. That's his intention for narrating this next story. で、それこそがナラダムニがこの話をしたその理由であり、そしてこれからまたお話を続ける理由なんですね。So, remembering this context, let's read the next few verses. このことを頭に置きながら次の節を読んでみましょう。Text 52 is Raja Uvacha, which is now King Yudhisthira is speaking. で、次の節はラジャ・ウバッチャというところから始まっていますけれども、それはどういうことかというと、ユディステラ王様が話しているんですね。So, translation. Maharaj Yudhisthira said, For what reason did the demon Maya Danva vanquish Lord Shiva's reputation? How did Lord Krishna save Lord Shiva and expand his reputation again? Kindly describe these incidents. はい、翻訳です。マハラージャ・ユディシュトラは言いました。どういう理由でマヤダーナバは主シバの名声に打ち勝ったのですか？主クリシナはどのようになさって主シバをお救いになり、主シバの評判を再び拡大させたのですか？どうぞこれらの事件についてお話ししてください。Okay, so Yudhisthira is asking two questions. で、ここでユディストラは2つの質問をしています。Why did the demon Maya Danva diminish
Lord Shiva's reputation? なぜその悪魔マヤダンバがシバ神の評判を落としたのか。And then how did Lord Krishna save Shiva and restore his reputation? で、どうやってクリシュナがシバ神を救い、そして彼の評判をまた上げたのか。Yeah, so Maharaj Yudhishthira is very interested to hear this で、 story. マハラジュディストはね、その話を非常に興味深く聞きたいと思ってました。 And so now Narada Muni begins to answer those で、 questions. そこでナラダムニがその質問に答えるわけですね。 So we come to text 53. で、53節お願いします。 Narada Muni said, when the demigods, who are always powerful by the mercy of Lord Krishna, fought with the Asuras were defeated, and therefore they took shelter of Maya Danava, the greatest of the demons. ナーラダムニは言いました。主クリシュナのお慈悲によって、いつも強力な力を持っている半神たちがアシュラたちと戦ったとき、アシュラたちは負けました。故に彼らはマヤダーナは、つまり悪魔たちの最も偉大なるものの保護を受けました。So who's Maya Danava? じゃあマヤダンバっていう人はどういう人なんでしょうか。 He's the greatest of the demons. 悪魔たちの中でも最も偉大なもの。 Yeah, and the demons were just defeated by the demigods, so they went to Maya Danava for help. で、悪魔たちがその半神たちと戦って負けたためにマヤダンバに助けを求めたわけですね。 And then text 54 and 55. Mayadanva, the great leader of the demons, prepared 3 invisible residences and gave them to the demons. These dwellings resembled airplanes made of gold, silver, and iron, and they contained uncommon paraphernalia. My dear King Yudhishthira, because of these 3 dwellings, the commanders of the demons remained invisible to the demigods. Taking advantage of this opportunity, the demons, remembering their former enmity, began to vanquish the 3 worlds, the upper, middle, lower planetary systems. 悪魔たちの偉大な指導者マヤダーナバは目に見えない邸宅を準備し、それらを悪魔たちに与えました。これらの建物は金と鉄でできた飛行機のようで、普通ではない品々が入れてありました。我が愛するユディシュトラ王、悪魔の司令官たちが住んでいるこれらの3軒の邸宅は、半神たちには見えませんでした。この機会を利用して悪魔たちは昔の恨みを思い出し、3階、上級、中級、下級惑星系を征服し始めました。はい。It reminds me, hearing this story reminds me of my own demoniac nature. この話を聞くと、私のその悪魔的な性質のことを思い出します。I don't know about you, but especially as a young child, I always imagine myself being invisible and just doing whatever I wanted. で、皆さんはどうか分かりませんけれども、私は小さい時にね、その人から見えない透明人間みたいになってね、いろんな悪いことをするということを夢見ていました。And I would think of all the mischief I could do if nobody could see me. でもし誰も私のことを見ることができなければね、いろんないたずらができるんじゃないかというふうに思ってました。So I see none of you had those thoughts like me. 皆さんそういうふうにね、思ってなかったと思いますけ You ど、must be demigods. あなた方は皆さん、半神たちでしょ。But I can relate to the でも demons 私は here. ここの悪魔とね、すごくちょっと気が合いそうですね。 So they were angry at being defeated. で、その悪魔たちは、その半神たちに負けたということにすごい強い恨みを持ってたわけです。 And when we're angry, we want to hurt those who we imagine have caused us to suffer. そしてそうやって怒りを持っているときにはね、その自分にそういう苦しみを与えた人たちが相手を自分の中で心の中で想像してしまうんですけれども、その人たちに対してやっぱりなんか仕返しをしたいと思うわけですね。
That's the nature of anger. それが怒りの質という本質なんですね。 Because when we're angry, actually we're burning inside. で本当は怒りというのは自分の心の中で燃え盛っているものです。 Because the heart is closed. というのはその自分のハートが閉じているから。 And so the energy can't flow. だからその中にあるエネルギーが流れることができない。 So when we're angry, we're actually thinking that if I could punish that other person, then the anger will leave me and I'll feel better. でその怒りっていうのが自分が怒りを持っている時にはね、その自分に怒りを感じさせた相手を懲らしめてやったらその怒りがなくなるんじゃないかというふうに思ってるわけですね。 So persons who are very envious and angry, だからすごい怒りを持ったり、あるいは妬みの心を持ったりしている人というのは、 they're actually really suffering 本 pain. 当は自分の心の中で苦しんでその痛めつけられているわけですね。 And the nature of the ego, the false ego, is that if somehow I can punish the person, then that pain will go away. 偽の本質というのは、その本質、偽の自我の本質というのは、相手の人を懲らしめたらね、この痛みが、この苦しみがなくなるんじゃないかと思ってしまうわけです。 Yeah, so Maya Danva, it's amazing. He gave these gigantic airplanes, gold, silver, and iron. で、マヤダンバは、その大きなね、飛行機のようなね、その金と銀と鉄でできた、そういう邸宅をね、悪魔たちにあげたわけです。 Yeah, and they could live in there and they could be maintained. They had everything they needed. で、悪魔たちをそこに住んで、ちゃんとずっと生活することができたわけですね。 Not only that, they were invisible. でそればかりか、彼らは誰からも見られることがなかった。透明人間みたいになっちゃったん And で they す could ね。 cause havoc to the three, upper, middle, and lower で planetary そういう systems. 状態で、その宇宙の上級惑星、中級惑星、下級惑星というその3回すべてのところでいろんな悪さをすることができたわけです。 Yeah, it says here, remembering their former enmity. そして、その前からずっと持ってたその敵対心ですね、妬み心というのを思い出しながら、 Right? So when we remember, what happened, で一体過去に何が起きたかということをこう思い出してるわけですね。 and we feel the pain で of それを that 思い出した moment. ときに、思い出したその瞬間にもその痛みっていうのが湧いてきます。 That's the fuel for the anger. でそれがまたさらに自分を怒らせる元となる。 So they were fueling their anger by So remembering the that- past, and I'm going to get those. 過去に起こったことを思い出しながら、いや、こうやって今度こそはね、自分たちを痛めつけた半身を何とかしてやろうという、さらにその自分の怒りに油を注いでるわけですね。That's the demoniac nature. それが悪魔的な質の一つです。 Krishna talks about that in detail in the 16th chapter. で、クリシュナはそのことの詳細をバガバッドギーターの16章で話しています。He mentions, that's actually the chapter I'm on today to read. He says, pride, arrogance, conceit, anger, harshness, and ignorance. These qualities belong to those of demoniac nature. 何番だっけ？ Right. で、自尊心、そして、自分が偉いという気持ち、そして、騙す、怒り、ハーシュネス、人に辛く当たること、強く当たること、そして無知、そういう質というのは悪魔的な質に属します。パラダの息子よ。Now, previous to that, Krishna explained the qualities of the demigods, or those who are angelic or spiritual. で、その前にクリシュナはその半身たちの質、そのエンジェルのような質というのを説明しています。Yeah, demigods. 半身の質ですね。 Those who are advanced in consciousness. そういう意識がちょっと高まった人たちの質です。So they're fearless. 彼らは怒りがない、恐れがない。Yeah. They're interested in spiritual knowledge. 精神的な知識に関心がある。They are giving. そして非常にこういろんな人たちに分け与え
たいと思ってる。 They have self-control. で、自分をコントロールする力がある。 They're austere. そしてあんまりなんていうの、アステア、無料苦行だけど、修行だけど、あんまり派手な生活もしないでね。 They like simplicity. そして簡素なのが好きだ。 Right? They lead a simple life. そういう簡素な生活をしてる。 They're nonviolent. そして非暴力的であ They're る。 truthful. 誠実、ちゃんと正直である。 They're free from anger. そして怒りがない。 They're renounced. そしていろんなものを放棄している。 They're peaceful. で、心が落ち着いている。 They don't like to find fault with others. 他の人の欠点を見つけることはしない。 And they have compassion for all living そ beings. してすべての生命体に対する同情の心を持っている。 They're not possessive. そして自分のものっていうね、そういう気持ちは持っていない。 They're gentle. で、優しい。 They're modest. マーデスト。派手ではないということね。 They're determined. で、ちゃんとした強い決意を持っている。 They're forgiving. そして人をちゃんと許してあげることができる。 They're free from envy. そして妬み心がない。 They are freed from the passion for honor. で、自分を称えてもらいたいというような強い気持ちを持っていない。 So that's the nature of the advanced demigods. それがより高まった半身の質ですね。 Yeah. So that's the nature of an advanced human being. で、より高まった人間の特徴です。 And then you contrast that with the demons. で、 They're full of pride, arrogance, そしてそ conceit. れをその悪魔の質と比べてるわけですね。悪魔っていうのは自尊心が強かったり、誇張心が強かったりする。 Yeah. So when we want to hurt others, when we're angry, だから自分が怒ってるときはね、その相手をやっぱり懲らしめたいと思うわけですね。 we can understand that that's the demoniac nature. それは悪魔的な質の一つなんだ。 It's not the nature of the soul. 魂の質ではありません。 Well, that's the nature of the soul when it becomes covered by それ ignorance. は魂が無知によって覆われたときに出てくる質なんですね。 But the real nature of the soul is angelic, でも魂の本質というのは本当はそのエンジェルのような質なんだ。 forgiving, ちゃんと人のことを許してあげることもできるし、同情心もあるし、 understanding another で person's 他の人の pain ことを based on their 他 own の人の痛 experience. みを自分の体験に基づいて理解してあげることもできる。 So it's just interesting to note, how the demons, they kept the fuel of anger going by remembering the past. で、ここでその悪魔っていうのはね、過去のそのいろんなこと起こったことを思い出して、そしてその怒りというものにますます油を注いで、その怒りをずっと持ち続けているということ、それが非常に面白いところですね。 And blaming the demigods for the pain they were feeling. そして自分が感じている痛みを半身たちのせいだというふうに言ってる。 So we contrast that with the soul that is awakening out of ignorance. でもその無知から目覚めた魂と比較すると、 He begins to realize the words of Prahlad. そのパララダ・マハラージの言葉を思い出させます。 As Prahlad told his father, Hiranyakasipu, パララダはその自分のお父さんであるヒラニャカシプーにこう言いました。 you're thinking Lord Vishnu is your enemy, あなたはね、ビッシュニュ神があなたの敵だと思ってましょう。 but we only have one enemy. でも私たちには、本当はその私たちの敵というのは一つしかない。 Our own mind. それは私たち自身のマインドなの。 Yeah, that's where the pain of anger is そ coming こ from. がその怒りの痛みが来る場所なんだ。 And of course, that realization is the key to freedom. で、その悟りこそがその自由への道なんですね。自由への鍵なんですね。 So those who are spiritually inclined and cultivating, wanting actually to awaken from ignorance, でだからそういう精神的な傾向がある人、そしてその苦しみから逃れたいと思っている人たち they begin to take responsibility for their own mind. というのはその自分のマインドに対する責任を持ち始めるこ They と don't が必要です。 they stop blaming others for で how 他 they の人の feel. せいにしない。 Where the demoniac nature is to
The problem's always outside of myself. 悪魔的な人の特質っていうのは、問題はその自分より他の外側にあると思っていることですね。Okay. So I'll just stop there. 今日はこの辺にしておきます。So tomorrow we'll read, actually Vaisheshika could probably give class tomorrow. 明日は多分バイシャシェカプラブがお話をしてくださると思います。We'll read 56, 57, 56、57、 and 58, 58、 and 59. 59節多 And 分。 then 59 has a purport. 59節は解説がありますから。 Any comments before we end the class? Jaishri has a question. Speak loudly so everyone can hear you. So confused. So you said that when we get angry, our heart closes, and then energy don't flow out. So can you explain it more, like heart closes and the energy of soul, how it's blocked? で今彼女が言ったのは、その自分が怒るとね、そのハートがクローズして、そしてエネルギーが流れなくなるっていうお話をしてくださいましたけれども、そこの辺をもう少し詳しく教えていただけますか？ Mhm. どうぞ。 So, when we see each other, で例えばお互いにこう会ったときに、 when we recognize each other, でお互いを認識しますよね。 even a little bird like Sadhu that comes to your house, ジャシーさんのお家に小さい鳥が来るんですけど、サドゥっていう名前の鳥が来るんですね。 when we see another living being, でだから他のその生命体を見たときに、 living being to living being, 生命体対生命体、生命体と生命体ですね。 or living being to the supreme being, あるいは生命体と最高のその人。 there's a flow of love. そこには、その間には必ず愛の交換があるはずなんです。愛が流れているはずなんですね。 There's a liking. I love you. で、ここにそのあなたのことが好きだとか I ね、 appreciate you. あなたに対してその感謝してますとか、 I ね、 enjoy being with あ you. なたと一緒にいるのがすごく楽しいとか。 And there's a flow. でそういうその感情の流れというか意識の流れがありますね。 And so that's the heart of consciousness. それが心の意識。 But then 意識のあと there's the mental heart. Hmm? There's the mental heart. でもその、メンタルの心理的なハート、 There's also the physical heart. そしてその、体のこの物理的なハート、心臓というのがありますよ or the ね。 heart chakra, であるいはそのハートチャクラ。 right? So these, the mental and physical hearts enable the soul to experience the material world. その心理的なハートと、それからその物質としてのハートがお互いの心をこうつなぎ合うことができる。 So when there's anger, で、そこに怒りが生まれると、 it manifests in the mind, でその怒りというのはマインドの中に生まれてくるんだけれども、 the mental heart, それはメンタルの心理的なハートですね。 that closes. 心理的なハートが閉じてしまう。 And that is reflected in the physical heart. そしてその閉じたというそれが自分の今ここには心臓のチャクラというかね、心臓のところでも閉じてしまう。The heart chakra, which affects all the cells in the whole body. そしてそれがどうなるかというと、体中の細胞に影響を与えることになるんですね。 So you can be aware of it by the painful closing of the tightness, the tight feeling. で、それはその自分がその体の中でね、このなんかこう縮まった感じ、こう締まった感じ、そのちょっと痛みを伴った締まった感じっていうので体験できると思います。 And so then when the heart is closed, そうやってハートが閉じれば、 you don't want to be close. もう誰かとこう近づきたくない。 It's painful. それは痛みを伴うから。 So to escape the pain, we want to make distance. そしてその痛みから遠のくためにその相手とも遠のいてしまう。 And the energy is not flowing. そう It's する stopped. とそのエネルギーがお互いに流れない。 Not only is it stopped to that person, but it's also stopped to God too. で、それはその相手の人とのエネルギーが流れないばかりではなくて、神と自分の間にあるエネルギーも流れなくなる。
So no, you cannot chant Hare Krishna and be angry. で、そういうだから怒りの状態でハレクリシナのマントを唱えることはできませ Of ん。 course, you can chant, but there's no awareness of Krishna. ね、もちろんチャンティングでハレクリシナのマントを言うことはできますけれども、その中でそのクリシナに対するフィーリングというものはそこに入ってない。 The heart is closed. というのはハートがクローズしてるからね。 So in order to chant, we need an open heart. だからチャンティングするためにはやっぱり心が開いてないとチャンティングできません。 So that means we have to be able to take responsibility. ということはどういうことかというと、自分にやっぱり責任を持たなきゃいけないということですね。 Anger is coming from my own false ego. で、怒りというのは自分の偽の自我から来ているものです。 Then you can begin to open the heart. で、そういうことを知ると、やっぱ心が少し開くことができる。 As long as you think it's coming from outside, 自分の外からそういうものが来てると思っている限り、 then you're just a conditioned soul. で、私たちは条件付けられた魂で居続け And て the しまいます。 modes are acting. で、そうやって物質の様式に影響されているわけですね。 You feel as a victim. で、自分は被害者だとずっと思い込んでる。 So we can feel the closing of the heart physically, mentally, だから emotionally. そのハートが閉じるっていうのはね、その頭の中でも感じられるし、その精神的にも心理的にも、そして物理的にも、体そのものでもね、その閉じるのが感じることができると思います。いいですか? Today, also one more thing you tell us about Lord Shiva, that he is also conscious of us. Yeah. So I didn't hear about it before. Can you more explain? You can read Nectar of Devotion. Okay. Read the 59 qualities of Lord Shiva. 50, is it 59 or 58? Yeah. The Jiva has 55. Vishnu has 60. 58 has, so it'll mention the qualities that Lord Shiva has that the Jiva doesn't. で今、ジャイシュさんが言ったのは、そのシバ神の、58の質というのをサチャデブ先生が言いましたけれども、それがどういうことですかって言って、やっぱりその、敬愛の甘露の本にそれが全部書いてありますので、その中でシバ神がジバよりも4つ、5つ多い。Yeah, 3 more. He has 3 qualities that the Jiva ジ doesn't. バ神よりも3つあるね、その質というのがあるんですけれども、そういうことが書いてありますから、それを自分で読んでください。Do you know, can you find that section in Nectar of Devotion? By any chance? Anyway, we'll look it up and maybe we can share it tomorrow. We can bring it up when Vaisheshika Prabhu was here. Of course, when he was here, he could probably just recite it off the top of his head. We won't have to look it up. We'll look it up in his brain. でまあ、それ皆さんもちょっと調べてみてください。で、明日、バイシャシェイカプロブの話をしてくださるんで、多分彼はね、彼のマインドのその本で全部バーってこう言ってくれるでしょう。All glories to Srila Prabhupada and the 6 Goswamis and all our acharyas. ありがとうございます。Thank あり you. がとうございます。ありがとうございま Maguna. し So, た。 see you tomorrow morning with Vaisheshika Prabhu. じゃあ明日、バイシャシェイカプロブさんと一緒にお会いしましょう。 Hare Krishna. ハレクリシナ。ありがとうございます。ありがとうございます。 Prabhu Prabhu ki jai. はい。 Jai. はい。 Thank you, Mommy Guna. That's why, like Lord Shiva in India, we offer everything in number 3.